Pa nos ruman na Hulanda, felisidat pa nos rumannan na Kòrsou. Nos kier a gradisí boso pa join nos atrobe. Nos bisa riba e parti aki di nos análisis. Dor manera nos sa kaba pa nos keda kòrda nos ta tin un estudio, nos ta analisando huntu. Ken pa nos no mir'é komo un forma di predikashi ke men. Di mes si nos tin pregunta, inkietutnan, e ta mente espasio aki nos bisa a wòrdu kreá ku nos por Trese esakinan to konhuntamente nos por bai ta studiando. Anto, manera e proposishon a wòrdu tresé siman pasá, ku nos por, mi usa e palabra atrobe, tene nos pregunta mas dirigí riba e parti ku ta tratando. Anto, di mes si nos tin pregunta adishonal, por ta lo skibi esei, anto riba den futuro por trat'é segun, nos bisa, e tempu duna òf e oportunidat presentá. Bon, ora e promé ku nos kuminsá, kere nos ruman Jennifer a Anunsiá un parti, pero nos ta dis bai kuminsá tochi awe, enton otro siman nos ta bai profundisá un tiki mas riba dje. Den e konteksto di bisa e parti di strès por ta problemanan, enton atrobe si nos keda kòrda e usa e palabra di fórmula, e fórmula ta bai keda mesun kos. Ta solamente e palabra òf e problema ta kambia. Bon, pero promé ku nos bai den dje, laga nos isba nos kabes pa nos bai hasi un palabra orashon. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata Santa di amor, nos kier a gradisí bo pa e spasio aki, Tata. Nos ke pidi awor ku nos ta bai kuminsá den análisis, netamente den e studio kinan, Tata, ku bo por guia nos, eduká nos i forma nos pa nos por yega na komprondé Netamente en cuanto kico ta bo boluntad, kico ta bo gran deseo pa nos cada uno awe, Tata. Tata, nos ke pidi bo e presencia di bo Spiritu Santo pa e por abri nos mente, pa e por trece tur, nos bisa, preguntanan, circunstancianan cu nos por tin, pero tambe ke por yuda nos comprende y ke por haci e palabranan mas cla, asina cu berdaderamente nos por mira e bunitesa den bo palabra y nos por yega na mira cu berdaderamente esaki ta e caminda Di bèrdat di bida, Tata. Guia nos i fortalesé nos, ta pidiendo kere pidi Bo den e dushi presio nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amen. Amen, amen. Yes. Diskulpa mi p'esei pone. Si, nan mi di share mi screen ori. Manera mi a bisa nos a display kuminsá tochi pero Pa nos bai kuminsá kana drenta den dje, anto otro siman mi bisa nos ta bai profundisá un tiki mas netamente den e pregunta ku a wòrdu hasi. Oke, anto pa nos keda kòrda, so dikon nos tin ku bai kontinuá awe ku netamente e parti ku nos a kuminsá siman pasá kuné kual ta Dos Korintionan dies versíkulo kuater te ku seis. Oke, anto ora nos ta bai ku un ratu nos ta bai inkluye òf mas dis inkluye Rápidamente den, tòg pa nos por dis kombiná, nos bisa dos den unu, so segun nos ta bai kana bai, e ta bai bira mas duidelijk pa nos kada unu. Bon, mi ta dis bai share mi screen. So tur es tempu ta share mi screen, mi ke dis nos ku e un versíkulo ku mi ta haña hopi interesante den e análisis aki, kual nos ta haña den netamente Dos Krónikanan shete, versíkulo dieskuater. Ke nos tòg nos kuminsá ku e versíkulo aki. Tor mi ta dis bai share mi screen tor pa nos por ranka sali mesor. Dos Kronikanan shete versikulo 14. Mi kohe rapidamente pa nos wak. Ok, Dos Kronikanan shete 14 netamente ta bisa nos, Si mi pueblo ku ta wòrdu yamá na mi nòmber Humiyá nan mes i hasi orashon i buska mi kara i bira for di nan mal kamindanan. E ora ei lo mi tende for di shelu i lo mi pordoná nan pikánan i kura nan tera. Bien, ora nos wak den e versíkulo aki, netamente duna nos un stapgewijs pa yega na sanashon di tera. Anto, si nos komprondé e versíkulo aki for di e perspektiva ku nos ta bezig ta studiando, analisando, Nos tin ku keda enfoká pa nos mira ku netamente ta papiando ku nos di e mente, kual ta e tera netamente ku mester wòrdu saná. Kual si nos kòrda riba e parábola di Hesus, kual ta netamente kaminda e simia ta wòrdu sembrá. Kual e simia, si nos keda konsekuent, ta bisa nos ta e palabra. Anto e simia ta wòrdu sembrá den e tera p'e produsí fruta. Anto di mes bo tin diferente esenarionan. Anto, i nan e ta mustra nos, nos wak i nan e ta mustra nos, E stapnan pa yega na sanashon di e tera. Kual e ta mustra nos ki na stap unu ta, Si mi pueblo humiá. Òf mi ke hasi e pregunta aki, to promé ku nos bai n'e e parti aki, mi a pone slide, mi ta spera ku bosan ta mirando. Si bosan por dis konfirmá mi, si bosan ta bes ta wak mi slide, ora mi dis kambia esaki. Ta wak aki. Yes. Ok. Nos ta wak e, e, esun promé plus e next one. Ah, awor nos ta wak e completo. Ya. Correct. Ok, ora riba e pregunta, ora un hende puntra bo kiko ta nifiká humiá, kiko nos lo kontestá? Dis pa nos por bai kuminsá drenta den e parti aki. Trobe e parti strès nos ta bai profundisá den dje awe, pero m'a pone algun preguntanan, algun puntonan pa nos kuminsá pensa ariba. Ok? Pero promé ku nos drenta den dje, mi ke hasi pregunta, Kiko pa nos ta nifiká e palabra humiyá? Un hende lo por definí òf un hende lo por splika nos kon esaki ta bai? Ami ta pensa ku humiyá ta un bechi cijfer jezelf weg un bechi den un problema. Ke mende loke ku abo ta vind, pensa, voel, ziet di e problema dat laat je weg. En ja, je laat de, je, la manera nan ta bisa, tin un dicho ta bisa you will be the bigger person of so. Pero mi ta kere ku humiashon ta nifiká gewoon ba bo mes of mihó bisa kita bo mes for riba kaminda den un situashon. Bo mente, bo bo propio pensamentunan. Ya. Ok, thank you. Masha danki. Tin un pensamentu mas? Si, ta mi ruman esaki nanan. Mintje? Mintje, nos no ta skucha bo. No skucha bo. No. Awo si? Yes, Awo si, ya. Sí. Eigenlijk, ja, e humiashon Mi ta mir'é kitando tur mi orguyo, pone mi mes te abou, kita tur mi derechonan ku mi ta pensa ku mi tin, ke men poniendo tur kos un banda. Ke men mi no tin derecho, mi no tin, mi no tin nada, ni orguyo, nada. Masha danki. Mi yu muhé tin, mi yu muhé a bisa, kita mi mes for di kaminda anto buta Hesus mi bo dilanti, dus su dilanti. Yes, thank you. Tremendo. Ora nos wak netamente riba e puntonan ku nos a trese kinanan, Pa nos por bai kana drenta den les, sa trobe si nos keda kòrda humiyá. Dikon dikon a pone e palabra ei komo start pa nos por kuminsá pensa riba dje? Enton nos kada un a duna diferente definishonnan, pone mi mes un banda, pone mi orguyo, por ta mi rabia, mi arogansia, pone tur un banda. Nos bisa pa halsa, pa someté n'esun di Hesus. Oke, enton ora nos wak atrobe e promé pregunta ku nos tin ku hasi ta, Kiko ta hasi ami loke mi ta? Pasobra atrobe nos tin ku kana yega na komprondé e parti strès. Pasobra mi ta kere si nos wak den faktor di, mi ta kere otro siman mi ta wak mi tin e estadistika, mundialmente strès ta un di e problemanan ku ta mas grandi, kual bo ta haña bo ku diferente medikamentonan pa por deal ku e problema aki. Anto bo tin diferente formulanan ku ta wòrdu usá pa por deal ku e problema aki. Anto di mes e pregunta mester bira ori pa nos, Manera mas aki nan, akaso strès ta algu impuru? Ke ariba e pregunta ei nos tin ku bai analisá un ratu. Pa nos por kanda yega na e kontesta. Atrobe, nos no ta bai a kontesta awe, pero den loke nos ta bai analisá, seguramente ta bai kuminsá abri nos mente pa nos por kuminsá hasi nos mes diferente pregunta. Oke, anto, si nos keda kòrda, ser humano, netamente manera Beibel ta mustra nos den e bukinan di Salmo, Ke dis lesa e versíkulo aki tòg? Si nos wak den Salmo 23, na mi ku esaki rápidamente pa nos, Salmonan 23, den konekshon di loke nos ta binta wak. Wak, no, mi ta nota 23. Òf ban kohe den Salmo, Dice? Salmo 119. Ban kohe den Salmo 119 mas mihó. Ah, Son ku mi ta ok. buskando no ta bin den mi mente awor. Ok, si nos wak den Salmo 119, netamente kinan e salmista ta hasi un pregunta na versíkulo 9, Kon un hóben por tene su kaminda puru? Dor di mantené esei segun bo palabra. Enton Jesus ta bisa, Bo palabra mi a skonde den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Oke, pa nos por kuminsá mira kinan ken ta mustra nos, pa un hóben tene su kaminda puru, e tin ku mantené esei segun bo palabra. Anto ora di mes e pregunta ku mas ekinan lo transformá puntrando nos mes, Akaso strès ta kana kontra e palabra di Dios, kual ta nifiká ke ta hasiendo mi impuru? Anto e ta mustra na versíkulo 11, Bo palabra mi a skonde den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Kual netamente ta nifiká pa mi por yega na deal ku e situashon estresante. Awor, laga nos kuminsá definí e palabra òf mi ke puntra bosnan promé, promé ku mi bai na e definishonnan ku ama a topa. Kiko ta strès pa boso? Si un hende pidi bo definí mi e palabra òf spliká mi kiko ta strès, kon lo bo por splik'é e parti aki? Kiko nos ta komprondé bou di e palabra strès? Anto, dis pa mi menshoné rápidamente, nos ta biando den e konteksto mental un rat, nan usa e palabra mental. Kon lo bo por splika un hende kiko ta strès? Bo nochi, angustia. Angustia, e mi tin un pen banda mi nèt awor aki. Ok. Angustia, ok. Tin mas punto? Bo por menshoná preokupashon? Si e no ta korekto bo por korigí mi tambe. No, mi ta di skibi awor aki, anto segun nos ta bai studiando e partinan. Ok, pero kòrda bon, bo tin ku splika e hende, nos ta menshoná angustia, Aha. nos ta menshoná preokupashon. Kon lo bo splika un hende kiko ta strès? So kòrda bon, si nos, anto pa nos, eigentlik nos por kuminsá remplasá e palabranan. Akaso preokupashon, si nos definí strès komo un tipo di preokupashon, akaso preokupashon ta algu impuru? Akaso angustia ta algu impuru? Kual, un otro palabra, akaso preokupashon ta traha kontra di e Palabra di Dios? Sí, mi ta mira un mic mas abreki. Bonochi. Stress ta ora ku bo ta tum, ora ku e karga ta bira hopi pisá pa bo. I nos ta haña stress ora ku nos no ta konfia den Dios, nos mes kier karga e e situashon, e e peso di bida. Anto preokupashon, e palabra ta bisa bo ta preokupá bo mente, kual ta un piká pasobra bo ta deskonfiá Dios, ta p'esei bo a preocupa. Tin um, bezorgd zijn, um, uh, con, como ta bisa na papiamento? Ke ben preocupacion ta um, pica, so bo ta preocupa bo mente cu un situacion cu bo no por haci cune, anto e otro, um, mi no por haya su palabra, ke ben, bo ta bisa, mi ta corda riba bo, anto mi ta preokupá pa bo. Dus esun, esun ku mi ta kòrda riba bo, mi tin bo na mente, mi ta resa pa bo, esei ta gewoon. Anto e otro di preokupá ta ku bo ta, ya, bo no ta konfia Dios, bo ta trata di solushoná e e situashon riba bo mes. E preokupashonnan ei ta trese strès. Palabra mi no a yega sié nunka, enton el a preokupá. Ok, Sí. interesante, mas ki bien. Masha danki. Sí, mi ta mira tu mama así sa, por menos sigui. Sí, mi por spliká asina aki, no, nos tur humano riba mundu aki tin un coping mechanism. Anto esaki ta bai formando segun nos bida ta bai caminando. Si bo haña bo den un situashon ku nunka bo a siña deal kuné, bo mente, bo coping mechanism ta bai buska den bo mente kiko ta e e neuron uiteinde ku por yuda bo òf e mihó bisa ku otro palabra kiko ta e informashon ku por yuda bo deal den e situashon aki. Si e persona no tin esaki, su kurpa ta rak ya in de war pasobra ya e mente of mi bisa e computer di nos computer no ta hañando su e antivirus, laga nos bisa asina. Anto kiko ta pasa ta ku sierto hormonanan ta kom los komo kortisol, epinefrina en noradrenalina ta kom los pasobra nan tin ku bai help. Anto ora esaki pasa e kurpa ta bira mas anshia, e kurason ta bati mas duru, anto e persona ta rak den un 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 situashon di pániko òf estresante. Anto ya, tin nos ta yam'é e parti ei un vecht òf un vluchtreactie di nos mentenan. Dus si e persona no konosé Hesus, dus su vlucht en vechtreactie lo ta puru basá di lokual nan ku e ta konosé. Anto ya, komo ku e no tin e informashon pa dil ku e kos, lo e dil ku e kos manera e momento ei ta parse'le korekto na e informashonnan ku e tin i e no ta bai buska Dios. Esei mi kere bisa. Ok, masha danki. O, riba e, bo, mi ta hasi e pregunta no, riba e pregunta ku Jennifer a menshoná, e ora mi por konkluí ku kristiannan no tin strès? Mirando ku kristiannan si tin e palabra, nan a bisa si No. tin e informashon. No, manera mi a bisa promé ta un coping mechanism, ta algu ku nos tur tini. Anto e úniko verschil entre un hende ku tin Dios anto ku un hende ku no tin Dios ku su vlucht en wegstrook is de Here Jezus en niet zichzelf. Ok, thank you, nos ta bon aki. Si no tin mas punto laga nos ban kontinua, laga nos ban kontinua. Ta tin par di teksto mas aki pero mi ta kere segun nos bai avansa nos ta bai ku e kada un di nan. Entonces si nos keda kòrda atrobe, den e momento ku hende ta den e strès, su kurpa ta kuminsá liberá kortisol. Mi ta kere ta un punto hopi importante pa nos tene presente, kual segun nos ta analisando. Enton di mes e siguiente pregunta ku m'a hasi mi mes, kual m'a bai kuminsá difiní e palabra, m'a dici ku e For di diccionario, to pa nos por cuminsa acorda bo nos tin wak for di e perspectiva general, anto despues pa nos por bay compara un rato cu e Palabra di Dios. Ok, si nos wak den diccionario ta bisa nos ta un estado mental of un emocion of un tension cu ta resultado di un circunstancia demandante of un situacion adverso. Ok? Twen, for di e diccionario, cual netamente e diccionario aki ta Webster Dictionary of esun di State of California, e ta mustra bo netamente kinanan cu segun nan pensamentu cu stress ta un estado mental of emocional of un tension. Anto su resultado ta for di netamente sirkunstansianan demandante i situashonnan atverso. Oke? Ke un punto importante pa nos tene na mente. Anto di mes, un otro palabra pa strès bo ta haña ta preokupashon, ansiedat òf un hende nervioso, un hende ku tin trouma òf un hende ku tin kulpa. Kual netamente ku algu a sosodé den pasado òf algu malu ku el a hasi, e ta keda ku un kulpa. Por ta e ta tin un tarea di trabou Nan nos bisa tabata depende di dje pa termina, anto e no a termina, como resultado nan nos bisa hende a perde trabou. Anto e ta cana cu e sentido di culpa ey, anto como resultado e ta haña stress. Ok, ke den e contexto ey, di mes bo tin preocupacion, por ta atrobe fin luna yega, salaris no a alcansa, tin cu paga awa, tin cu paga luz, anto ora nan ta mira cu esey ta resultado cu ta bin stress. Ke Ki nos ta mira aki nan netamente pa nos wak e punto numero un, di mes nos ta bay kue tur kos bolbe bay banda di nobo, stress ta mustra nos ki nan ta resultado. Ok, kuen nos por transforma mira e ora ku stress ta un fruta. Ok, anto ora di mes ki nos ta bay hasi ora, bay den Bijbel pa nos mira di unda frutanan ta bini. Esei nos tin kuminsa kompara, pero nos no ta bay hasi ainda. Tor di mes bo ta haña ku e kontrali di strès ta netamente relahashon, kual ta trankilidat, kual un otro palabra p'e ta pas, kimen así ta kontrali. Oke, nos mira dos kos kontrali, kimen strès pa nos keda kòrda, preokupashon, ansiedat, nerviosismo, trauma òf kulpabilidat, anto e kontrali di dje netamente ta deskanso. Ok? Pa nos kuminsá wak. Ok, m'a pone e siguiente kinanan, Segun World Health Organization, kual ta e identidat di salubridat mundial, ta konsiderá, netamente nan a definí strès, nan a bisa strès por wòrdu definí komo un estado di preokupashon òf tenshon mental, kual ta wòrdu kousá dor di un situashon difísil. Strès ta un forma òf strès ta un respons, netamente reakshon humano natural ku ta bin ariba pa yuda nos pa nos por adreser challengenan of menasanan den nos bida. Anto e ta mustra ora ku nos tur a eksperensiá strès den algun gradonan. Ok, anto aki bou mi a pone algun potretnan, netamente esun na nos man Rechts te abou bo ta mira un persona ku su tapa boka kual netamente ta indikando e pandemia pasado ku nos tabata tin. Esun meimei bo ta mira un persona ku ta bou di preshon di tur su koleganan di trabou, di su doñonan, di algu ku e mester lo a traha. Anto na man links bo ta mira un mama ku su dos yunan. Oke atrobe por mira ku kada situashon e hende por relate su mes na dje. Ora nos wak e kontesta Netamente ta mustra nos akinan trobe konforme e definishon di World Health Organization ku strès òf kousa di strès ta un situashon difísil, segun World Health Organization. Anto kual netamente despues di e, mi ta usa e palabra despues di e pandemia, ora nan hasi un análisis Nan a ripará asina aki ku hopi hende tabata den e faktor di strès pa motibu di e pandemia. Anto kual nan ta premirá dor ku krísis ta bai sigui oumentá, hopi hende lo bai sufri di strès. Anto ora nos tin ku e tur e puntonan aki, òf no tur, algun ku nos a wak, pa nos por switch nan bai un ratu na e Palabra di Dios. So, si mi ku e definishon aki, kual generalmente Si un hende hasi análisis si e ku e definishon aki komo bèrdat, trobe nos no sa ainda si e ta konforme bèrdat si òf no. Pero si e ku e situashon aki komo bèrdat, anto mi ta ku e mi ta ku e kaso di mas esun meimei di trabou. Si mi ku e komo bèrdat ku mi kousa di strès ta pa motibu ku mi koleganan di trabou no ta trata mi bon pa motibu ku mi shèf di trabou ta grita mi komo resultado p'esei mi tin strès, kiko lo ta e solushon segun e pensamentu aki p'e persona ku na su trabou dor di e faktornan eksterno ta eksperensiá un strès? Kiko ta e solushon Eury? General ku lo a wòrdu konsehá na e persona aki. Ki lo ta e solushon? Ki nos ta pensa? Orashon. Orashon. Mhm. Pa Dios duna bo e e método pa bo deal den ku e situashon. Pasobra un situashon difísil, ki ora ta, ki ora un situashon ta bira difísil pa nos? Ora ku nos no sa kon pa deal kuné. Dus Hesus sí por kontestá nos e pregunta ei. Oké, tin mas punto? Ami ta kere orashon pa esun ku ta duna bo stress, pasobra bo no sa kiko ta pasa den. Oké, nos ruman a bisa, laga mi skibi. Orashon pa esun ku ta duna bo stress. Nos ruman Jennifer tambe bisa orashon. Tin mas punto? Sí, pero ami ke men orashon pa mi mes. Sí, sí, korekto, korekto. Pa mi por deal ku e realidat. Ya. Ok. Mi tambe lo bisa i ben na pia di Hesus. Dun'el e karga, anto pa ami poña un rust den mi kabes. Mi tin mag hasi ruman un pregunta? Mi sa hasi ruman ta pera. Kiko mi tin ku hiba na pia di Hesus? Kiko ta e kos spesífiko? E loke mi ta sinti, e problema, si si nan ta trata mi malu, si ami ta pensa ku nan ta trata mi malu, anto mi tin ku pidi Señor pa yuda nan pa nan por kambia di manera ku nan ta hasi, òf duna ami un manera pa ami por deal kuné. Kende mi ta laga Señor deal kuné, anto ami por keda rustig. Ok, thank you. Bueno, ke, pa nos wak akinan, dikon, dikon bo a kuminsá ku esun meimei? Generalmente, nan nos bisa a base di e definishon di World Health Organization, si e, ban bisa, si e persona aki lo bai seka Human Resource, kisas si ta tin oportunidat nan a duna e konseho kambia bo mes di afdeling òf kuminsá pensa wak si bo por haña un otro trabou. Òf generalmente kualke famia, kualke miembro di famia lo a konseh'é pa bo bai trabou pa bo sufri di abuso, pa bo ta bin kas yená ku strès asina, mihó bo buska otro trabou. Kwen, sin ku nos para ketu, Kiko nos ta mira atrobe? Dor ku e hende, atrobe nos ta bira si e ta konfirmá, dor ku hende ta mira e kousa, nan nos bisa e rais dikon ekis persona tin strès ta e situashon, komo resultado su konseho, su realidat ta bai ta asina. Pero kiko ta bira e problema? So e kos ta bai pega un kaminda. Ora nos mira e último esenario ku nos ta mira e potrèt akinanan, Cual netamente tabata e pandemia, so den cas di e pandemia e situacion ei nos yu no por a cambi'é, e no tabata den nos man. Anto e prome situacion cu nos ta mira aki nanan, un mama cu kisas dos yu cu no ta tende. Nan nos bisa den caso di hende cu ta traha, e por kita fo'i trabou, e por cambia di trabou, e por haci yen cos. Pero esun cu ta den e pandemia of esun cu ta na cas ku kisas dos yu ku ta papia konstant den su kabes, ku ta grita, ku no ta tende, ku tambe ta bisa, Mi tin strès pa kousa di mi yunan. Òf esun ku ta bisa, Mi tin strès dor ku nos ta den un pandemia. Kiko nos ta mira e ora ku nan nos bisa un kaminda e kos ta bai pega? Pasobra e mama no por bisa, Bo sa kiko? Pa mi no tin strès mas, mi ta manda e yunan bai. Mi ta regalá nan na un otro famia. E por hasié, pasobra e ta mará n'e dos yunan. Nan ta fruta di su barika. Anto ki bo ta mira na ora ku nos tin ku bai ta analisando kiko ta e kousa di strès? Bo, mi kue nos kohe un versíkulo aki nan, pa nos bai switch mesora. Si nos bai den Markonan shete, Si nos bai den Markonan shete un ratu, mi ke dis nos lesa dos versíkulo aki den. Anto despues pa nos bai hasi un switch mesora. Markonan shete. Markonan shete, mi sa si un persona por lesa pa nos. Markonan shete versíkulo 14 i 15. Markonan shete, 14 i 15. Sa si un hende ta deseá di lesa esaki pa nos? 14 ta bisa, I i ora ku el a yama e multitut serka dje, atrobe el a bisa nan, Boso tur skucha mi i komprondé. No tin nada pafó di hende ku ta bai den hende, ku por hasi impuru, ma e kosnan ku ta sali for di hende ta loke ta kontaminá hende. Oke, kiko nos ta komprendé den e versíkulo aki? Kiko Hesus ta ilustrando akinan? Por esaki, nan bisa Marko shete, otro siman nos ta bai un tiki mas den profundidat kuné. Kiko Hesus ta ilustrando na su disipelnan? Ku nada di afó no ta kontaminá nos. Loke ku ta kontaminá nos ta lokual ku nos mes ta saka pafó. Lokualnan ku nos, laga nos bisa, nos manera di hasi, nos manera di pensa, nos manera di papia, eseinan ta lokualnan ku ta kontaminá nos òf mihó bisa hasi nos impuru. Pero esnan malu, eh, mi ke men. Yes, thank you. Yeah. Si na otro siman nos ta bai, siguramente nos ta bai. Ken, si nos wak den e parti aki, atrobe pa nos kuminsá kontestá. Kòrda ki nos a hasi e pregunta promé, Akaso strès ta algu impuru? Anto nos a kohe den e konteksto di e problema mental. Ken ta nifiká ora mi don di trabou ta grita mi, ora mi koleganan di trabou kisas ta traha trampa pa mi, òf ora mi ta den e situashon di krisis di pandemia, òf ora mi tin yunan na kas ku no ta tende, òf ora bisiña bin ku su yunan na mi kas ku tampoko no ta tende. Kiko ta mustra binan? Netamente pa nos por mira ku no tin nada pafó ku ta bai den hende ku por hasié impuru. Ken? Si nos bisa atrobe ku netamente e kousa di strès ta un situashon difísil òf ta un realidat malu, nos ta bisando e ora ku ta e situashon eksterno ta e kousa ku ta hasiendo mi impuru. Ta e yunan ku ta grita na kas ta pone ku mi ta impuru. Ta mi doño trabou ku kisas ta grita mi na trabou ta pone ku ora mi yega kas mi no ke atendé ku niun hende. Pero Beibel ta bisando nos akinanan, No tin nada pafó ku por drenta den mi ku por hasi mi impuru. Kual si nos translate e palabra ora nos lea na e konklushon, No tin nada rondó di mi ku por ta e kousa ku awe ami tin strès. E ta mustrando nos netamente e problema ku mi tin strès ta un problema interno. Anto mi ke dis nos lesa e versíkulo aki, promé nos switch, si nos bai den versíkulo 20 i versíkulo 21. Nan a skohe dosnan aki tò. Todo siman nos ta bai un tiki mas leu den Marko shete. Versíkulo 20 i versíkulo 21, ke ta bisa nos? Pasobra for di paden, 20, 20, ok, i el a bisa, loke ta sali for di hende, ta esei ta loke ta kontaminá hende. Pasobra for di paden, for di kurason di hende ta sali mal pensamentu, fornikashon, ladronisia, matamentu i adulterio. Ok, yes, korekto. Entonces, si nos wak na versíkulo 23, e ta bisa nos, Tur e maldatnan aki ta sali for di paden i ta kontaminá hende. Ken kiko nos ta mira atrobe? Si nos keda kòrda, un prinsipio importante di Beibel ta kada pensamentu ku nos topa nos tin ku bai kuné na e lei i na e testimonio. Anto, ki, dikon esei ta bira importante pa nos kwen? Pa mi orashon, paso un di nos a bisa, netamente nos tin ku ta hasiendo orashon pa hendenan kambia, òf pa Dios yuda mi soportá. Pero netamente nos ta bai mira e ora, si mi ta hasiendo orashon pa hendenan kambia, òf pa mi soportá, mi ta bisando e problema ta e hende. E problema ta e yu. E problema ta e pandemia, ku komo resultado mi kurpa ta den un situashon di strès, kual netamente ta kuminsá liberá kortisol, kual ta bai hasi daño na mi kurpa. Anto, i nan atrobe Beibel ta mustra nos, pa nos kuminsá mira kinan netamente e problema ta un problema interno. no externo. Anto como resultado ora nos sigui wak n'e siguiente slide, to pa nos por bay cana drenta n'e otro banda, e pregunta lo bira e ori, mi tin cu tira mi stress, mi preocupacion, mi angustia, nos a mira mi culpabilidad riba e lamchi? Kiko tabata wòrdu tirá riba e lamchi? Piká di otro hende òf mi propio pikánan? Propio pikánan. Propio pikánan. Propio pikánan. Oké, trobe den un análisis, otro siman nos ta bai mas leu den dje, den e parti strès, pero ora nos drenta e siguiente parti tambe nos ta bai mira e mas leu. Kuen, e hende tin ku bai kuminsá mira e promé realidat pasobra pa bin solushon nos mester sa unda e problema ta. Paso hopi biaha si nos kue sin ku nos para ketu nos ta deal ku problema mental meskos ku dòkternan ta deal ku problemanan físiko. Nos atake ta kontra síntomanan. Ene tin doló di kabes, paracetamol. Pero e kousa ta kisas e no a drumi, kisas e no a kome na ora, kisas e no a bebe sufisiente awa, kisas e tin algu netamente ku ta preokup'é. Ken ta nifiká su doló di kabes tin asina tantu kousa kual tur ta bai relate na un pensamentu i nos ta deal kuné ku un paracetamol. Anto meskos nos ta mira den e konteksto di un problema mental, Nos ta bezig ta deal ku faktornan ku nos ta kere ta eksterno. Anto kiko nos ta mira kinan? Kòrda bo nos a wak. E ladron generalmente ta wòrdu husgá dor di su famia. Nan ta wòrdu bisa, mi sa si nos a itendé, ah, dor ku el a nase den ekis bario, ta p'esei e ta ladron. Nos no ta menshoná bario. Dor ku el a ta biba den e bario ei, p'esei e ta asina. Ken si e tabata biba den otro bario, e lo no tabata ladron. Ken ora nos mira e pensamentunan ei, nos ta bisando, Ta e kos eksterno a pone ku mi yu ta asina. Anto siendo Beibel ta mustra nos, ladronis a sali for di paden, kual ta nifiká for di e mente, kual ta nifiká e tin un problema mental ku mi tin ku bai deal kuné. Pasobra si mi no deal ku e problema ei, apesar mi kohe mucha ei mand'é Hulanda òf mi kohe mucha ei mand'é Afrika, mi mand'é te na Noordpool, si e mente ei no kambia, e ta bai sigui hòrta. E ta baña kualke eskusa pa bisa dikon e tin ku sigui. Anto meskos ku e strès, si nos para ketu, bo hasi kualke kambio eksterno sin dil kuné internamente, e sirkunstansia ta bolbe ripití. Bo ta alehá for di tur hende un ratu, ta manera bai un deskanso, pero ora bo bin bèk, tur kos a bolbe. Anto pa nos por kuminsá mira ku e kos ta interno. Pero den e siguiente parte nos ta bai toka we. Si? Sí, entonces si nan mester si nos wak mesora tambe bo ta wak ku generalmente e diferente realidatnan ku bo ta haña kaminda ku por ta ounke ku nan mester tin e Marko shete duna algun ehèmpel Pero si bo wak e pa nos, pasobra nan a bisa nos tin ku e informashon hasié presente pa nos. Anto nos tin ku kue, manera nos a, nos, nos tin par case ku, ku hendenan a geef aan. Ke laga nos bisa esun ku a, a menshoná por ta el a wòrdu violá den ekis tempu fo'i chikí na tal i tal kos. Esun ku a bisa e, e, e doño di trabou ku a, a trat'é den ekis forma. Esun ku ta menshoná ku por ehèmpel e kasá ku a kòrta orea, e kasá ku a bai lek. Dus asina bo wak tur ehèmpelnan aki, si nos wak tur ehèmpelnan aki den e Marko shete ku nos a lesa, anto nos wak e e na versíkulo 23, e ta e no ta bisa bo ku tur e tur e kosnan kendenan a hasi a pone ku mi a kontaminá. No, e ta bisa bo tur lokual e maldatnan ku a sali for di nos, Cual ta sali fo'i nos mente, el a bisa, T'esei ta haci nos contaminá. Anto, kico bo ta mira ora ei? E tin cu bay, e tin cu bira un cambio di mentalidad, caminda nos no tin cu bay wak e problema na e otro na prome lugar, pero nos tin cu mira na nos mes. Ke men, si ami, den mi caso, ta mi ta esun cu a wordo violá, ta mi ta esun cu a wordo maltratá, ta mi ta esun cu nan a horta, ta mi ta esun cu nan a humiyá, ta mi ta esun cu nan a haci e mil y un cosnan cune, Ami tin ku wak si ami ke tu bai ta konsumí, si ami ke tu bai ta sinti mi derotá, batí, sin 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 e deseo pa sigui biba ku mi ta haña, ablief? Òf ku miedu tambe, ku strès etsetera, ta nifiká ku e problema primordial ta kuminsá na mi mes. Ami no sa kon pa deal ke kos ku a drenta, ku tabata eksterno, ku a drenta pasobra bon, bo no a buska, no ta tur bia ta abo a buska e kos eksterno. E kos eksterno a bin buska bo, meskos ke ladron, te ladron a bin purba hòrta bo, te el a hòrta bo. E violador te a bin purba ha komete su akto di abuso kontra bo. Anto e ta bisa bo, maske e kos eksterno a tuma lugá, e ta bisa bo nos konektando ku Dios por saka algu otro. Anto einan nan bisa, nos ta bai kana komprondé poder di evangelio. Nos ta bai mira ku palabra di Dios no ta djis un informashon, pero ta un kos real, un kos ku si nos tene na dje, e ta bai produsí frutanan ku ta kuadra ku arepentimentu. Anto, nan bisa pa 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 hendenan no pensa ku nos ta bisando ku e hende ku a hasi e malunan ta okey, pero manera nos a wak, si nos wak e potrèt ainda riba e riba screen, ken mester a bai konfesá? Ku ora bon ta ami ta grita, ta ami ta konsumí, ta ami ke mata mi kurpa, ta ami ke hasi tal, ta. Ke men ora mi yega dilanti no, kiko mi tin ku bai bisa? Mi tin ku bai bisa, Señor, mi ta konfesá piká di e hende ku a hasi tal kos, mi ta bai. No, Bo piká, bo karga bo tin ku trese riba e lamchi. Ke men, nos trabou primordial ta kuminsá na nos. Enton, den konteksto di pordon, pa nos por yega na pordoná, e ta kuminsá meskos na nos. Nos tin algu ku nos tin ku duna e lamchi, kual ta simbolisá Kristu Hesus, pa asina nos por kana yega na pordon. Enton, nan bisa, esei nos tin ku. En bes e prinsipio i nos kada un nos deseo ta ku bosan kada un por yega na mir'é, komprondé, bib'é, pon'é den práktika, pa nos por kuminsá mira ku e lokual nos, e Dios ku nos ta sigui, ta un Dios bibu i aktivo. Yes, korekto. Thank you. Nan di sa si tin pregunta, remarke, nos ta beke un parti. Observashon. O observashon. Tin hende ku ta mira diferente, nan por hasié libremente. E ta duidelijk si, si no ta duidelijk nos por ripití atrobe. No, e ta on. E ta duidelijk. Ok. Tin be ora nos ta den sierto kosnan ta fásil pa e mente humano pensa ta falta di hende pasobra ta kousa di e hende. Pero nos no ta para ketu mira si e kos di e hende ei ta ferfelá nos ta pasobra tin algu den nos ku ta buta ku e hende lokual ke tin ta hasi ta ferfelá nos. Anto ne laga nos bisa hopi hende humano riba e mundu aki no ta para ketu na esei. Nos na nos promé inzicht, laga nos bisa nos promé instinto ta di e hende ta ferfelando mi, e hende ei ta dunando mi stress, e hende ei ta kansando mi. Dus e parti ta duidelijk. Ja. I nan ta, anto i nan nos por hak e mesun trampa ku kuminsá fo'i na komienso. Kaminda ku bo ta haña Adam ku Eva. Na e momento ku Adam Adam ku Eva peka, ku Dios a yega kiko Eva bisa? Òf sòri, kiko Adam a bisa? Te muhé. Adam a bisa te muhé. Kiko e muhé Ta a bisa? Eva su falta. Sí, awor despues Eva, ki Eva bisa? E kolebra. E kolebra. Awor, e kolebra, si bo puntra e kolebra, ken e kolebra lo a bisa al final ta ken su falta? Dios ta trae. Dios ku a trae. Oh, da, eh, hermana kita palabra fe mi boca. E colebra lo tira falta riba riba Dios pasobra el a duna e um, Dios a duna e nan e privilegio ei. Exacto. Ke men ora bo wak, bo ta bai mira e mesun kos ku a tuma lugar na inicio, nos komo ser humano ta bezig ta ripitiendo e mesun fouti. Bes tras bes. Bes tras bes. Enton Dios ke saka nos for di e prizon. I ta un prizon, nos ta un prizon, un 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 prizon mental ku nos ta den, nos konseptonan, kual Dios ke yuda nos pa haña viktoria i wòrdu i wòrdu ranká for di e e prizòn den nos mente ei. Yes, korekto. Dikon nèt bo ku e punto di Génesis, mi ta kere ta hopi e punto ei ta bunita. So si nos kòrda, nos promé tatanan, e mentira ei pasa di generashon pa generashon. Anto nan nos bisa esei ta e promé mentira ku nos kada uno tin ku bai ta entregando. Kual ta netamente si nos wak konfesá na e lamchi. Òf manera nos wak na inisio tambe, humiyá. Cual nifica mi tin cu yega na baha pa cu e pensamentu ey pa mi por yega na acepta e pensamentunan di Jesus. So si no, nan e bisa tur cos cu bo bay haci, bo ta bay keda mir'é den bo propio concepto. Anto berdad manera nos ruman Jennifer a menciona, humanamente nan nos bisa e mente aki ta corupto. E mente aki ta pensa netamente kontrali di e boluntat di Dios. Anto p'esei Beibel duna nos e òrdu ku e ami aki tin ku muri. E tin ku muri pa por bin un kambio. Anto kon e ta bai muri den práktika? Netamente kada pensamentu interkambiá ku esnan di Hesus. Anto esei nos kada unu mester. Anto dikon esei ta bai yuda nos? Por ta dis pa nos menshoná na e punto aki pa nos sigui avansá. Ora nos yega na sa kiko ta e bèrdat, nos forma di bai deal ta bira netamente e forma di Kristu, kual ta e forma di Beibel. So si nos wak, mi tin gana di lesa e versíkulo aki tòg, mi ta bai les'é rápidamente. Si nos bai den Lukas kuater, anto esaki ta un di e palabranan hopi klave ku Hesus a bisa den ora el a lanta lesa den snoa. Si nos wak den Lukas kuater, Lukas kuater versíkulo diesocho. Ke dis lesa esaki pa nos? Ok, ora lesa for di e buki di Isaías. E ta bisa nos na Lukas kuater diesocho, E spiritu di Señor ta riba mi, pasobra el a ungí mi pa prediká evangelio na e pobernan, I el a manda mi pa proklamá libertat na e prezunan, i restaurashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí, i pa proklamá e aña agradabel di Señor. Ke ora nos wak kinanan, e propósito òf e mishon pakiko Hesus a bin riba kara i tera, anto si mi ku e último punto bisa nos pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí. Anto hopi bia nos ta kohe den e konteksto literal so, por ta e hende ku te awe por ta tin sklabitut, kende ta wòrdu oprimí literalmente, pero ora nos kohe den e konteksto spiritual, nos kada unu dor di keda kere un mentira nos ta wòrdu oprimí, nos ta wòrdu diprimí abou. Cual por ta un situacion un hende cu a hacimi un daño años atras te ainda tin mi abou. Anto ke ta mustra nos kinan? Hesus ke duna nos libertad. Anto p'e por duna nos libertad e tin cu duna nos e berdad. Paso t'e berdad ta loke ta bay haci nos liber. Paso tanten cu mi keda kere e mentira cu t'e cos externo, mi ta bay ta prisonero di e persona. Mi ta bai ta esklabo di e persona. Pasobra bo ku ehèmpel, mi ta ku ehèmpel di e mama ku su yunan. Si mi keda kere te yunan te kousa, anto e yunan no ke kambia, pa henter mi bida mi ta bai tin e problema aki. Pa largu tempu mi ta bai tine. Pasobra e trabou bo bai lag'é, pero e yunan ta fruto di bo barika. Anto p'esei E libertat ta bai ta en konekshon ku e bèrdat. Kual nos a mira kaba ta algu ku ta saliendo di mi pensamentunan. Oke, awor laat nos ban sigui wak. Si no tin pregunta remarke nos ta bai sigui avansá. So nèt mi ta kere ku e den Salmo mi ta dis menshoná esaki so. Mi ta bai dis menshoné nos no ta bai lesa e Salmo 51 versíkulo 14. Kual su su título ta mustra nos orashon pa pordon. Cual netamente despues cu David a caba di comete e pica di tene relacion cu Betseba. Anto ki bo ta mira nan? David pidiendo Dios, libra mi for di homicidio. Ki bo ta mira nan? David ta tin pensamentunan di suicida su curpa, anto e ta tin cu pidi un liberacion. Ok, pero laat nos ban sigui wak, nos ta ban sigui wak. Kòrda nos tin ku keda kòrda, anto ora nos kombiná e dosnan aki huntu, kual ta e parti ku nos tabata wak siman pasá pa nos kontinuá un tiki kuné, kual nos a wak e método di Kristu kon pa pordoná den práktika. Anto dis pa nos keda kòrda, so generalmente ora nos skucha e palabra pordon, nos ta bai ku e for di e definishon ku generalmente nos tin. Si nos keda kòrda pordon ta netamente un interkambio. Anto ku ku no ta djis, so si tambe ta otro kos ku nos ta pensa ku hopi bia, ora ku nos bisa un hende m'a pordoná bo, mi ta pordoná bo, anto nos ta gaar vanuit ku dor ku mi a logra hasi ekis kos òf dor ku mi a logra bisa tal hende, dor ku mi a ekspres'é mi ta pordoná bo, ta nifiká Es ku m'a pordoná, anto siendo ku no tur bia ta asina. Yes, korektamente. Ken, pa nos kere agora, nos bisa e poder, of nos por bisa de forma kichof, e poder no ta den e palabra. E poder ta den e akshon ku e palabra ke siña. Meskos nos a lesa na inisio, humiyá. Mi por baha kabes kana hinter dia pero no ta nifiká ku mi a humiyá. Enton nan nos ta keda kòrda e ta un proseso mental. Kual ta nifiká pa mi yega na pordoná esun ku a hasi mi daño mi mester ta spesífiko. Kiko el a produsí, kiko a wòrdu kousá, kiko tabata e resultado di e situashon ku ami a produsí, kual Marko shete bisa nos netamente loke ami a saka afó pa mi por yega na entregá esei na Kristu. Anto pa mi por risibí un interkambio. Ok? Anto, si nos ta kòrda siman pasá, nos tabata wak netamente. Nos tabata wak netamente dos Korintionan dies, versíkulo kuater te ku seis. Ok? Dos Korintionan dies, versíkulo kuater te ku seis. So atrobe si nos keda kòrda nos ta den un guera. Entonces si nos a mira atrobe, Nan mi disles'é rápidamente. Bisa nos, Pasobra e armanan ku nos ta batayá kuné no ta karnal, ma poderoso den Dios pa basha e fòrtinan abou i pa destruí spekulashon i tur arogansia ku ta wòrdu lantá kontra e konosementu di Dios, hibando den koutiverio tur pensamentu pa hasi nan obedesido na Kristu. I nos ta kla pa kastigá tur desobedensia una bes ku boso obedensia ta kompleto. Ok, anto e versíkulo aki nos tabata wak, si boso ta kòrda, siman pasá nos a kuminsá tòche. Anto mi ke disa hasi e pregunta, disa pa nos refreská e mente, ora nos a wak e parti di armanan, na ki konklushon Beibel ta siña nos òf kiko ta e armanan ku nos mester ta batayá kuné? Nos ta kòrda na kiko nos a yega? Kiko ta e armanan ku nos mester ta batayá kuné? Kiko ta e armanan ku nos mester ta batayá kuné? Kual netamente ta bisa nos señor si? Si tin mic abrí. E frutanan di Spiritu Santu. E frutanan di Spiritu Santu. Tin mas punto? E palabra di Dios. Palabra di Dios. Mm. Ok, mi ta duna boso un hint. Si nos kora ora ta papia di arma, ta netamente ta mustra nos ku tin un guera. Ok, si nos ta den un guera, kual ta mustra nos ora ku mester di arma pa nos batayá kuné, Akaso den Beibel tin un kaminda ta menshoná ku nos tin mester di armanan pa nos por bringa? Den Efeso. Den Efesionan. Ke, dikon mi ta kohe e punto ei? E ta bira e punto importante. Ke, a nos bisa, Beibel ta mustra nos netamente ku pa nos keda kòrda nos ta den un bataya. Mi ke dis nos dis lesa esei, nos a lesa e siman pasá. Nos a lesa e siman pasá, anto mi ta kòrda di mes awor ta bini Rebek ta tin preguntanan, ta tin puntonan ku a wòrdu bisá den e konteksto ku bo tin e persona bo dilanti, anto ta inevitabel pa bo yega na mira ku t'e persona ei. Anto, si nos wak den Efesionan seis, versíkulo diesdos. Mi ke disi lesa esaki pa nos. Ta bisa nos, mi ta kuminsá na djesun, e ta bisa, Bisti e armadura kompleto di Dios pa boso por para firme kontra e trampanan di diabel. Anto ta bisa nos pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Kwen, atrobe akinan Pablo, pa nos kuminsá mira, Pablo ta inisiá mostrando nos, nos lucha, nos guera, nos bataya no ta kontra sanger i karni, pero nos bataya ta kontra sernan, mi ta usa palabra rato, sernan invisibel, kual netamente ta mustra nos ori nos bataya ta un bataya spiritual. Anto ora nos wak ora nos ta mira nos bataya netamente ta bai ta sentrá riba pensamentu. Anto mi ta kòrda nos a nos a òf awor a menshoná un ehèmpel ku bo ta den un diskushon bo ta mira e persona pero si bo kuminsá mira e persona loke ta papia loke ta bisa komo pensamentunan bo ta bai kuminsá mira ku e guera ta netamente un guera di, mi ta usa e palabra di palabranan, di pensamentunan, òf di flechanan ku ta wòrdu mandá riba bo. Anto e ta mustra nos ori nos mester di armadura pa nos por kontra arestá, òf pa nos por defendé, pa nos por bringa netamente atakenan ku ta wòrdu hasi kontra nos. Oke, awor, ora nos bai bèk, E ta mustra nos ku e armanan aki ta poderoso den Dios pa basha fòrtinan abou. Ok? Mi ke dis ku esaki tòg? Si un hende por lesa pa nos Romano unu, versíkulo dieseis i binti. Ke nos ta mira e armaduranan, di mes e armadura ta konsisti di diferente, nan nos bisa, artefaktonan, anto kual Pablo a definí kada un di nan pa mustra nos pa nos por risistí òf pa nos no kai den e trampanan di Diabel. Anto si nos keda kòrda, nos tur keda kòrda, Diabel su meta ta pa hiba nos na peka. Anto nos a lesa anteriormente, pa nos no peka, nos mester tin e Palabra den nos mente. Ok, Romanonan unu, versíkulo dieseis i binti. Mi sa si tin un boluntario deseá di lesa esaki pa nos. Romanonan unu, dieseis i binti. Romanonan unu, dieseis i binti. Ok, mi ta bai lesa ori. Romanonan unu, dieseis i, si, tin mai kabri? Sí, bonochi, mi ta resi. Pasobra den esaki e hustisia di Dios a keda revelá di fe pa fe, manera ta pará skibí, Ma e hende hustu lo biba pa medio di fe. 20, Pasobra desde kreashon di mundu, su atributonan invisibel, su poder eterno i naturalesa divino a wòrdu mirá klaramente siendo komprendí dor di loke a wòrdu trahá, asina ku nan no tin esküs. Ruman mester a lesa dieseis, versíkulo dieseis. Ah, dieseis, mi esküs, ok. Pasobra mi no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiu promé i tambe pa e griego. Yes, korekto. Kwen, ora nos wak kinanan, netamente e promé punto, e ta mustra nos akinan ku e armanan ku ta poderoso aki, e ta mustra nos ta kana den e evangelio. Anto ke ta mustra nos? E evangelio netamente ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, kual ta nifiká pa reskate. Anto e ta mustra nos señor kual ta nifiká ora nos wak e tin ku bai derivá tur loke ta wòrdu lantá kontra dje. O, mi ke bai hasi pregunta, ora nos wak den Beibel, Nos a nos a analis'é. Kiko Beibel ta definí komo un fòrti? Mi no ta un hende ku ta hopi den. Kiko Beibel ta definí komo fòrti? Kual netamente nos a mira evangelio òf e armanan tin ku basha abou. Un kaminda di skonde un protekshon. Kaminda di skonde un protekshon. Mas pensamentu? Ok. Si nos bai kuminsá wak e. Un kaminda di skonde, sorry. Sí, un kaminda di skonde, korekto, un protekshon. Pero e pregunta ta, den e konteksto, nos a wak e armanan, nos a mira ta Efesionan seis, kual ta e armadura di Dios. Anto nos a mira ku e armanan aki ta poderoso dor ku nan ta basá riba e evangelio, kual ta e bon nobo. Anto ta mustra nos señor, si nos kohe kontekstualmente un rato, ta mustra nos señor e evangelio su trabou ta pa basha fòrtinan abou, pa destruí spekulashon, arogansia i tur loke konosementu a wòrdu lantá òf tur loke ta wòrdu lantá kontra e konosementu di Dios. Enton p'esei mi hasi e pregunta, kiko kinan lo simbolisá un fòrti ku netamente evangelio tin ku destruí? Ke no sa kaba fòrti un lugá di protekshon, òf fòrti tambe por simbolisá un lugá impenetrabel. E kas ku nos mes a krea den nos mes. Bisa nos otra bes, sorry. Ami ta pensa anto e kas ku nos mes a krea den nos mes. Ke meni nos kustumbernan ku nos mes a lanta kuné. Anto ku netamente no ta esnan di Cristo, ke meni Hesus ke basha e sea abou p'e lanta esun di dje. Ke men manera, un ehempel lo bo ke men manera ku por ehempel un hende ta pone bareranan ke ta pone ku por ehempel kon ku sierto a mester por ta ku hende muhé ta dil te ku sierto bareranan ku mucha ta dil te ku dus kada pa pa kada un persona of kada Circunstancia bo ta forma bo propio concepto bareranan to den nan bo Exactamente. Ja. Regla como pa bo wordo protege. Sí, bo ta haci conan Ja. pa bo como un sim of un Un forma pa muraya ku bo mes ta bou, bo bo estandartnan ku bo mes a krea segun bo bida ta bai, kon pa bo protehá bo mes, kon pa bo defendé bo mes. Asina, tur e ami ei, tur e kosnan ku nos a krea den nos mente pa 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 ser fuer forsa pa nos mes. Anto esei netamente ta loke Hesus ke benta bou pa e lanta esun di dje. Oke, mi kohe un ehèmpel, tantu Jofi ku Jennifer ku nos otro rumannan, ke me si un hende grita mi, anto mi zundr'é, Mi por mira e akshon di zundra di mi komo un fòrti? Sí, pasobra si nan bo a siña deal kuné, mi meta un. Mi mes ta bisa bèrdat. Bo zundra mi ántes, hè. Mi ta grita bo, bo grita mi, mi ta zundra bo. Bo ta Dus esei grita ta un mas mi duro manera tambe. di deal, ya. Ken. Eigenlijk Esei ta mi manera di deal. Claro, nos por bisa e ta un proteccion pa hende no wordo herida of pa hende no wordo haci menos. Pa hende Sí, bo keda ta ku dal un standaard. porta sera ei, ei, wanta hende par'é ei, ei, pe mira ku ku mi bo no tin ku mete. Anto esei ta, ya, un forma di eigenlijk protehá bo mes, hè. Anto, Aunke nos kende no ta ervare asina, pero e persona e ta, ya, dor ku mi mes tabata tin algu asina, mi por papia di dje. E ta un, e ta un manera pa pa un hende no krusa liñanan òf murayanan pa e tin ku yega pa hurt bo. Anto bo ta par'é na e kaminda ku e kaminda bo ta e hende ta sinti gelijk kaminda epa e hende ki a kuminsá derenta un tereno muchu personal mi ta par'é ey pensigi asina. Sí, anto nan bisa meskos nos por wak e bek, nan bisa kada un di nos por analisá, pasobra nan bisa e e punto klave ku nos tin ku yega na mira ta ku kada un kos, nan bisa kada un akshon di nos, nos tin ku bai wak e bek na e palabra di Dios. Anto, en bèrdat pa bo analisá si akaso mi tambe tin fòrtinan ku mi a krea. Kual por ehèmpel, por ta bo tin otro hendenan ku chinchan kos ki nan ta hasi, bringa, nan nan ke intimidá hende. Meskos ku bo haña un hende por ta ku ta tatuer su kurpa kompleto, su kara, pasobra e tatuahe ta un forma di forma un fòrti ku ta bisa algu Di ken mi ta, pa bo no mors ku mi. Ke men, asina bo tin e of esun ku ta bisti un ekis forma. Anto tur esakinan atrobe hopi biaha nos no ta para ketu e persona kisas ku ta bistiendo sunu, un ehèmpel, e ta drecha su kurpa, ora bo wak e ta bezig ta kreando un fòrti pa por tapa un herida kuné, un bashí ke tin, e e e e parti kaminda netamente ku e no tin e atenshon ku e mester Of e no ta, of nan e bisa, bo, bo tin otro kasonan tambe kaminda ku e hende en realidat no a komprondé e balor ke tin, anto ke ta hasi? E ta bai ta hasiendo tur e kosnan eksterno ei ku ta bai forma un, ku ora bo den fòrti bo ta sinti un sierto siguridat. Anto den e sigu ku ora bo den fòrti bo tin tantu pa siguridat pero kom, komo kontra atake. En si bo wak antes den guera, e fòrtinan nan ta skonde, pero nan ta mesora ataká tambe esnan ku ta biniendo den nan teritorio. E mesun kos si bo ta haña pa ku nos kon nos por ta formando diferente pensamentunan. Ki Beibel ta bisa nos? E arma ku nos ta bringa, kual nos ta wak ta e armadura spiritual, Efesionan seis, ku ta e poderoso den Dios, ku ta e bon notisia, e Palabra di Dios, e bèrdat, e ta bisa bo por basha abou i ta kapas pa basha tur e fòrtinan aki abou, esta tur e mentiranan ku nos por tin. Si un mic abre awor ei, a mira aposento alto of ok, no sigui numa. Si ta tin un mic abri si. Si? Sí, mi ta kere lawaru bisa kaba si ta nos pensamentunan. Ke mende ku mi ta keda ku e pensamentunan ku mi tin den mi kabes, anto ku ta engaño, mi ta mir'é na spekulashon, mi imaginashon no ku ta konforme e realidat, dus ami ta keda wanta na esei, anto mi no ta pone e palabra di Dios ku ta e bèrdat pa trese e kambio den mi. Yes. Yes, korekto. Sí, korektamente. Anto, netamente ora nos wak, mi dici pone rápidamente, ke nos por ta nos ta kue dos di e tekstonan aki. Nos ta kue den e kontekstonan nos bisa Salmo 46, unu, bo ta haña den mesun ekspreshon den Salmo 18, versíkulo 2. Pero nos ta mira e fòrti tambe den nos bida, nos bisa nos por mir'é komo un atake, pero e fòrti tambe por yega na ta un, nos bisa un rato, un imposibilidat. Nos ta kohe e otro banda promé, kual nos a menshoná e parti protekshon, netamente e parti di defensa, pero bo ta bai mira e fòrti tambe, e mesun fòrti den nos bida por ta imposibilidatnan. Anto, mi sa si bo por lesa pa nos, Salmo 46, unu. Salmo 46, unu ta bisa, Dios ta nos refugio i fortalesa, un pronto auxilio den tempu di angustia. Yes, korekto. Anto, ora nos wak na atrobe, e otro versíkulo nos ta haña den Salmo 18, versíkulo 2, tambe ta duna nos den mesun konteksto, pero mi ke disi lesa esaki tòg tambe. E bisa nos, Señor ta mi baranka i mi fòrti, i mi libertador, mi Dios, mi baranka. den kende mi ta tuma refugio, mi eskudo i e kachu di mi salbashon, mi toren haltu. Ke, ki bo ta mira kina atrobe? Bo ta mira diferente, nan nos bisa, puntonan ku Beibel ta duna enkuanto di fòrti. E ta buska nos e fòrti ora i nos ta menshoná un lugá di refugio, nes e ta un eskudo, netamente ta un toren haltu. Atrobe kina ta bai den e konteksto di Dios komo nos fòrti. Cual ora bo a Dios por ta dis pa nos por skibié, si nos ta anotando, den Isaías 33, versículo 22, e ta naba un descripcion, nan nos bisa den un forma, mi ta usa e palabra un ratu, den e statuto ken Dios ta, cual nos sa Dios ta dunador di ley, Dios ta e Rey, Dios ta e Salbador. Ken ta mustra pa Dios por ta nos refugio, ken tuma refugio den Dios, Trobe ki nos ta mira e ora ta sinónimo di tuma refugio den su Palabra. Anto mesun kos awor nos ruman Chofi òf nos a menshoná e parti di esun ku ta tuma refugio den su aparensia. So atrobe ke tin e sentido di seguridat, e sentido di sintié bon, anto ke ta hasi ta tuma refugio den su akshon. Anto mustra bo ku netamente e Palabra di Dios, e Evangelio su trabou ta pa kibra e fòrtinan ei. Anto e di dos ku nos ta mira, netamente tras dje ta imposibilidatnan. Anto nos ta hesei den un Samuel djeshete, 45 te ku 51. Nos no por bai lese awor aki, pero netamente den bo ta bai e historia di David i Goliat. Anto ora bo mira Goliat, bo lesa e historia kompletu, e tabata un imposibilidat p'e yunan di Israel. E yunan di Israel ta tin miedu di e guerero aki. Anto ki bo ta mira un hòmber chikitu, nan nos bisa ku práktikamente no por a bisti niun armadura literal, a destruí e imposibilidat aki. Anto ki bo ta mira, si mi por tambe diskue un versíkulo den dje, kual David netamente ta bisa Goliat, ku e ta bis'é den nòmber di Señor, òf e ta yam'é e ser insirkumsidá aki. Nan mi ku e versíkulo ei nèt nèt. Nan mi wak e lie lie. Na versíkulo 45 e ta bisa nos, I e ora ei David a bisa e filisteo, Bo ta bin riba mi ku spada, ku lansa i ku jabalina, ma ami ta bin riba bo den e nòmber di e señor di ehérsitonan, e Dios di e ehérsitonan di Israel, kende bo a reta. Anto ke ta mustra binan ku awe Dios lo entregá bo den mi man. Anto ki bo ta mira na e ori pa nos por koe bin den konteksto di akshonnan mental? Ricardo, prome bo sigui. Djis mi ta kere pa nos por, so nos tin ku e informashon aki, pero nos a bisa bin ku nan personal. Si nos wak e versikulo 46, e no a bisa mañan Señor lo entrega bo den mi man. E no a bisa otro siman. E no a bisa aki pari aña. E di awe. Anto nos tin ku rekòrda bon, e historia di David ku Goliat ei ta netamente nos historia. Ken nos kada un su historia. Kada hende tin su Goliat den su bida ku el a eksperensiá òf ta eksperensiando. Ora bo hasi pregunta pa David, Ora el a haña e realidat di Goliat, ki dia Dios ta ke entreg'é den su man? Despues di un par di luna, despues di par di aña, si bo wak e ta bisa, Awe Señor mi Dios ta entregá mi òf lo entregá bo den mi man. Ke men, kiko bo ta mira? Mesun kos ta konta pa nos. Awe, por ehèmpel, nos kada un tin diferente Goliatnan. Ke men ku, por ehèmpel, mi bisa Goliatnan, E situashon por ta ku bo ta pasando aden, ku bo ta mira ta imposibel pa mi por saka tur e pensamentunan ku ta keda persiguí mi. Mi ta keda kòrda e mesun kos kada bia. Mi ta keda kòrda e mesun hende ku a hasi mi ekis kos. Mi ta kòrda e mesun dia ku ami a hasi tal. Pasobra tin kosnan ku nos tambe ta hasi. Por ta ami a hasi un daño na un otro hende, anto e ta keda persiguí mi. Mi ta sinti e sentido di kulpabilidat. Anto ki bo ta mira? Beibel ta bisa nos Awe Dios ke entreg'é den nos man. Ku ta ku ku ora bo wak atrobe e método di Cristo kon e ke yuda nos pa alkansá pordon. Kual si nos wak den mundu kinan ta bisa nos? E lo tuma su tempu. E lo bai poko poko, e por dura dos aña, tres aña, kuater aña, sinku aña, pero Dios lo yuda bo na su debido tempu. Komo si fuera ta Dios no ke. Prome bo sigui, ke eigenlijk bo ta mira Eigenlijk den historia di David aki bo ta mira dos, como se palabra rato, dos escenario. Si nos por pint'é un rato. Bo ta mira e método di Cristo Anto bo ta mira e método di mundu. So si nos kòrda israelitanan, Nan mi ta bisa asina. nan tabata mira e imposibilidat, pero e imposibilidat en bes di hiba nan na mira na Kristu, nan tabata kontempl'é. Nan tabata mir'é, anto nan ta bisa, Imposibel pa nos gan'é. Ken kiko bo ta mira atrobe dos hende? Anto i nan nos mira dos kristian, pa nos ku e bin kuné mas na kas, dos kristian mirando e mesun situashon, e mesun realidat, Un mirando oportunidad p'e nomber di Dios wòrdu glorifiká, otro mirando esaki nos no por kontra dje. Anto einan bo ta mira atrobe kon dos mentalidat ta kana fo'i den Oude Testament, for di den Génesis, kana bin te nos tempu. Anto e mesun awe ku bo menshoná einan, nos ta mira Pablo ta menshon'é. Pablo di, Awe t'e dia di salbashon. Awe mi ke reskatá bo. Anto einan nos por mira e ora e imposibilidatnan ta den e mente. Anto loke tin ku wòrdu konkistá ta netamente eseinan, usando kiko? E palabra, e armadura. Ok? Anto, djis, nan a bisa den den e mesun versíkulo òf e kapítulo aki, na na versíkulo 37, anto nan a bisa esaki ta e parti ku nan a bisa nos kada un tin ku bai ta desaroyando ku Dios. Bo eksperensia pa ku Dios kiko el a hasi pa bo i dunando bo garantia si el a hasié pa ekis kos, tal kos, tal dia, Siguramente lo hasié awe tambe. Entonces, si bo wak den versíkulo 37, David su siguransa, lokual ku tabata dun'é fe, pasobra Beibel ta bisa fe ta bini for di e palabra di Dios, bo wak e ta bisa bo, E Dios kende a libra mi for di gara di leon, for di gara di ber, lo libr'é for di e man di filisteo. Ke men, atrobe pa nos por mira, ora nos lesa e versíkulonan aki, Generalmente nos ta lese, nos ta lesa nan manera. Of nos ta mira como literal? Of literal so, sorry. Si nos ta wak literal so, enton nos ta wak mescos si nos ta conta un mucha e historia di David con el a bay, pero nos no ta mira nos bida den esakinan. Ke men, nan a bisa cada un bia bo lesa Prome Samuel dieshete, bo mester por identifica bo bida den dje. Anto si bo cana manera David a cana, Lo bo ta viktorioso awe. Oké, eigenlijk Chofi, si bo aki ori e kuenta aki konta no mucha, eigenlijk mester ta un arma p'e por bringa kontra su imposibilidat, kisas kontra su miedu, kontra su Exactamente. temor, su angustia Anto, kisas ke dor tin. ku hopi bia komo mayornan, komo lidernan, komo jefrounan ku tin ku siña e muchanan, nos mes no tin eksperensia, kiko nos ta trese pa e muchanan? Gewoon un historia. Un historia ta bo wak ta un informacion sin ke poder di Dios ta su tras. Pasobra si e poder di Dios ta su tras, ke ta bisa nos? E lo basha bou fortinan. Anto e fortinan no ta pa nos so, pero tambe pa e mucha ku a hasi. E mucha tambe tin su Goliat den su kaminda. E por ta na skol, por ta su skibimentu no ta bai bon, por ta su lesamentu no ta bai bon. E ta hinka e mama den ansha, den pániko, òf e mayornan. Pero tur esaki bo wak, den tur e historianan aki bo por mira bek kon Dios ke kapasitá nos. Enton, i ora bo kuminsá wak e, bo ta bai mira ku e evangelio aki ta realmente poder di Dios pa liberá nos. Yes, korektamente. Oke, laat nos ban sigui wak e siguiente punto. Trobe nos a dis, nos a bisa kibrando kada un di e puntonan. Kuantu minüt mas nos tin? Ta, mi olbidé puntra esei. Nos ruman Janine of ruman Jennifer, te cuanto or nos tin? Um, nos tin nog 23 minuten. Ok, bon. Es goed. Wel bon. Nos ta tene na cuenta ahora. Yes. Ok, si nos sigui wak e siguiente punto, netamente ta mustra nos pa destruí spekulashonnan. Mi ker sa riba punto ki por ta nos di para un tiki. Tot mi nan nos bisa, òf nan mi hasi pregunta general promé. Bo sa Chofi, kiko nos ta komprondé bou di e palabra spekulashon? Kiko pa nos ta nifiká spekulashon? To kisas nos por duna un ehèmpel di un spekulashon. Un duna un ehèmpel, manera ora bo tin bo ta den un situashon, anto sin e hende bo for bo ta duna duna un palabra un algu mi bisa E bo ta bisa e hende di mi ta maos. Pero loke a hende no a bisa bo yun ora su ku bo ta maos, pero bo mente a konkluí ku e hende di bo ta maos. Dus abo a spekulá lokual ku e hende tin ta pensa di bo sin hende por a papia e palabra. Òf podisé hende ta bisa bo asina ki, Oh, e saya keda bo nèchi. Anto abo ta bay pensa, Ai si, e ta bisa mi e saya keda mi nèchi pasobra ta yalus e ta riba mi saya. Ke meni bo mes ta bay hinka dan kontestá e e bo pregunta en bes di bo bira man puntra e e persona dikon bo no ta haña mi saya nèchi pa hende duna bo su respuesta, bo mes ta fomentá esaki den bo mente. Bo ta spiku bo ta bezig e ora ei ta spekulá lokualnan ku e hende tin ta pensa di bo òf e hende tin ta hasi ku bo. Esei ta presumption. Yes. Ok, tin mas punto di bista? Masha danki nos herman Jennifer. Ok. Sigur no tin mas punto di bista? Por ta un hende mas kido nos kiko ta spekulashon. Si por ta un hende ei bisa nos stop di spekulá, kiko esei ta nifiká pa nos? So atrobe dikon nos mester sa kiko ta nifiká pa nos yega na mira den nos bida kiko e evangelio ke basha abou. Anto e ta bira importante pa nos, si no, sin ku nos para ketu, manera e ehèmpel ku nos ruman Jennifer a kohe, mi por ta spekulando sin kuminsá. Anto sin kuminsá ku mi ta trèk bes ta sakando konklushon ku no ta kuadra ku realidat. Si mi ta mi ruman mas abrí? Sí, manera ruman a bisa, spekulá, bo ta bo ta interpretá e hende su akshon òf palabranan segun abo su kondishon. Ok, thank you. Interpretá hende su palabra segun abo su kondishon. Thank you. Anto, si nos para ketu riba dje, si no tin mas punto, si nos para ketu riba dje. Punto. Sí, sigur. E a bisa ta imaginashon, pero bo ta, bo ta imaginá, otro palabra. Ok. Yes, na ingles usa e palabra imagination. Sí, tin un mic mas abrí? Sí, algu sin ku ta bai fuera di, bo por bisa feitelijk, ke medi ku realidat. Sin prueba. Sin prueba, correcto. Ok, Ken, si nos wak nan, mi ke dis mencioné, ke dis mencioné, si nos wak e fortinan ku speculacion, e usura ta dos kos totalmente contrali di otro. Ok, dikon mi ta bisa asina? E fortinan ta un realidad, e ta un hecho. Meskos ku bo mira Goliat, Meskos ku bo mira diferente imposibilidatnan, nan ta un echo. Pero spekulashon netamente ta kai, mi ta usa e palabra rato, kontrali di dje. Tur dos ta malu den un sentido, pero un ta, nan nos bisa, basá riba loke bo ta mira, anto e otro ta basá riba loke bo ta imaginá òf loke abo ta trèk konklusi na. Anto ora nos wak e, mi a pone un ehèmpel kinan ku mi ke kompartí ku bosnan, kual netamente nos ta mira spekulashon ta imaginashon no konforme e realidat. Mi mi ta dis menshoná un ehèmpel Chofi, bo a misa un kos ku un hende por spekulá den dje, kual atrobe bo por trèk konklusi no konforme e realidat. Anto, si un ehèmpel simpel asina aki, manera awe nos ta tin bijbelstudie, Bo a misa nos a konektá un or, no ta tin niun hende subi. Kiko hende por hasi? Hende por kuminsá spekulá, ah, e hendenan aki no tin gana di studia. E hendenan aki no stima e estudio aki. Pero sin ku bo para ketu, segun ku bo kuminsá add on puntonan sin ta kuadra ku realidat, bo ta bai kuminsá agregá mas kos aserka. Anto, komo resultado, Di imaginá, agregá e ta bai produsí fruta. Kual atrobe nos ta keda kòrda tur pensamentu ku nos karga ta bai produsí frutanan. Meskos si nos kòrda, mi kere sa kuat siman pasá nos wak e senario e persona ku a yega lat. Nos ku ehèmpel di spekulashon i nanan. E persona ku a yega lat, ami ta bai kuminsá spekulá, an el a yega lat paso mi no ta importante p'e, an el a yega lat paso mi no tin balor p'e, an el a yega lat paso ami ta su mucha. Den ki nos mira nos ta kuminsá kiko? Spekulá. Enton komo resultado di spekulá ke ta bai produsí? Un fruta. Anto kiko ta e resultado di mustra nos? E fruta ku a produsí ei Ta bai ta un fruta di karni. Anto ke ta mustra nos? Nos mester di e bèrdat kual ta e evangelio pa nos no yega na spekulashon. Anto mi ke ku e ehèmpel aki, si nos bira ku mi den Numbernan 13, Numbernan 13 kual e pueblo di Israel a kai den un spekulashon. Kual a kosta nan netamente 40 aña mas den desierto, dor di a spekulá. Anto, e punto aki el a paresé mi hopi remarkabel. Anto nos sa ku Beibel ta bisa nos ku loke sosodé ku Israel, si nos keda kòrda un Korintionan 10, tur loke a pasa ku nan a wòrdu skibí komo ehèmpel i komo spièrtamentu pa kendenan ta biba den e finnan di siglo, kual ta nos kada unu. Anto den Númeronan 13, mi no por bai les'é kompletu, mi ta bai kue algun versíkulo di dje. Wak e ta bisa nos den Númeronan 13, mi ta kuminsá na versíkulo 25. E ta bisa nos, Ora nan a bolbe despues di a spioná e tera na fin di 40 dia, E ta bisa nos, Nan a kana bin serka Moises i Aron i serka henter e kongregashon di e yunan di Israel den desierto di Paran na Kades. Anto wak promé punto, nan a trese notisia pa nan, pa henter e kongregashon, i a mustra e fruta di e tera. Ke atrobe nan a trese evidensia, ke en realidat. Wak e ta sigui bisa nos aki, Asina nan nan a konta i a bisa, Nos a bai na e tera kaminda bo a manda nos. I sinseramente e tin lechi i miel na abundansia, i esaki ta su fruta. Kòrda bon loke Dios a bisa nan, Un tera ku ta mana lechi i miel. Anto e promesa ta ku ami lo duna boso e tera aki. Awor e ta bisa nos na 28, Sinembargo, E pueblo ku ta biba den e tera ta fuerte i e statnan ta fortifiká i masha grandi mes, i ademas nos a mira e desendientenan di Anak ayanan. I aki nos a mira imposibilidat. Awor ta bisa nos, mi ta bai na versíkulo 30, E ta bisa nos, E ora ei Kaleb a kalma e pueblo dilanti di Moises i a bisa, Laga nos bai mesora i tuma posishon di dje, pasobra seguramente nos lo vense. O, wak kon e ta kontinuá aki. Ma e hòmbernan ku a bai huntu ku Kaleb a bisa, Nos no por bai kontra e pueblo, pasobra nan ta muchu fuerte pa nos. Asina nan a duna e yunan di Israel un mal reportahe di e tera ku nan a spioná bisando, E tera ku nos a pasa den pa spioná ta un tera ku ta devorá su habitantenan. I hinter e pueblo ku nos a miri nan ta hòmbernan di gran estatura. Tambe nos a mira gigantenan ayaná nan. E yunan hòmbernan di Anak ta bin for di e gigantenan. I nos a bira manera tirakochi den nos mes bista, i asina nos tabata den nan bista tambe. Awor, kiko ta da e resultado di e spekulashon di e dies espianan? E pueblo a bai konkistá e tera òf kiko ta ta e resultado? Nos ta mira spekulashon den e partinan aki? Anto pa nos por koe bin uné pa nos tempu awe. Ora nos wak kinanan, dis pa e menshoné, si nos mira na Númeronan 14, 1, e ta mustra nos netamente ku e ora ei henter e kongregashon a halsa bos i a grita, i e pueblo a yora E anochi ei. Despues a sigui mustra ku nan a murmurá, nan a kuminsá bisa, Mihó nos a muri, mihó nos a muri na Egipto òf mihó nos muri den e desierto aki. Ken, kiko bo ta mira nan? Dios a bisa nan, E tera lo ta di boso. Nan di, Laga 12 espia bai wak pa nos. Dios a permití, nan a manda 12 espia. Ora e 12 espianan a bini bèk, dos a bisa nan, Nos lo vense. Dies a bisa nan, E tera ta traga su habitantenan. Spekulashon e ta, un imaginashon no konforme e realidat. Anto el a bisa nan, Hinter e pueblo ku nos a mira nan ta hòmbernan di gran estatura. Ken tur hòmber ku ta biba na Kanahan, nan a bisa nan, ta hòmbernan grandi. Anto nos tabata manera un tirakochi den nan bista. Kimen, kòrda bon, e pueblo di Israel a kaba di sali Egipto. Nan a eksperensiá e plaga di tirakochi. Kimen, nan sa kon chikitu un tirakochi ta. Ke nan a mira si e tirakochi ku ta dje chikitu aki, ban bisa, ban, ban eksagerá, e tirakochi ta grandura di nos planti man, kompará ku nan propio estatura. Kiko bo ta mira e ora ei? Nan a kuminsá imaginá. No konforme realidat i dor di a imaginá, kiko e banana resultado? No a konkistá Kanaan. Nan a murmurá i nan a deseá di bai Egipto òf muri den Egipto, muri den desierto, komo resultado di a spekulá enkuanto loke nan a mira. Sí, duna mi bisa e e parti ei, si nos wak tambe, bo nos tin ku mir'é pa nos tambe, no? So, kual netamente drenta den Kanaan tabata nifiká ku wòrdu salbá. Ke men ku ta konta pa nos kada unu ku ta sperando Kristu bini, pa nos por drenta Kanaan, ku ta simbolisá Kanaan selestial, Herusalèm selestial, shelu si nos ke nos yam'é. Tur esaki ora bo bai wak pa nan por a drenta si nan mester a yega na vense spekulashonnan, vense fòrtinan. Pero kiko bo ta mira? Nan no a vense, e gran mayoria no a vense. Ke resultado? Beibel ta bisa bo ku nan no a drenta. Ke men, kiko bo ta mira pa nos awe den 2024 Nos kada unu pa nos por yega na biba eternamente ku nos Señor, pa nos por yega na kana i biba pa ku Dios pa tur eternidat, nos tambe mester yega na vense kada un di e spekulashonnan ku nos tin. Anto atrobe, nan a bisa tin kaminda òf nan a bisa hopi bia nos no ta mirando e spekulashonnan aki komo algu malu. Ta si nos kòrda kiko Beibel ta bisa nos, den Romanos Jesus no ta bisa bo odia maldat. Un spekulashon ta un maldat, bo no por tin delisia den dje. Pero si bo keda gara na spekulashon, e spekulashon ei si lo bai produsí frutanan ku lo laga bo sinti bo amargá, derotá, sin pasenshi, kibrá. Sin direkshon, atrobe dor di kere spekulashon. Nan a yama bo bisa bo kisas, Tal hende ta den tal situashon. Ki bo a hasi abo mes den momento? Bo a kuminsá krea. Por ta algu simpel no. Ey, bo a mira bo kasá a drenta tal snack. Hende mes ta bai traha mil i un spekulashon. Anto asina bo ta bai wak, nos ta wak mane, mane ora un hende, bo ta haña kos di hopi bia, un hende bisa, ah, ma wak, e hende bisa mi tal kos òf el a wak mi di un sierto manera. No, mi sa ku ta e kos ei ke men. Òf e no a kumindá mi awe. Ken ki ken ta bisa, e sa ku ta e kos ei hende ke men, mi sa ku hende no a puntra e kos ei, mi Pero kon bo por sa si bo no por lesa su mente? Bèrdat bo por tin e probabilidat ta grandi ku por ta asina, pero e no ta un garantia. Úniko hende ku sa sigur ku ta asina ta Dios ku por lesa kada pensamentu di nos, Dios ku sa kada pensamentu di nos. Anto ki bo ta mira? Nos deseando di ta manera Dios atrobe, ora bo wak e ta ku e ku e trampa di Satanas, pa bo ta manera Dios, Den nos spekulashon nos ta bisando, Mi tambe ta Dios, pasobra mi sa kiko hende ta pensa. Ora bo bisa hende, Pero kon bo por sa? Bo, e ta bisa bo, No, mi sa ku ta e kos ei. Pero bo wak, ta mentira, pasobra bo no sa e realidat kiko hende ta pensa. Anto tur esakinan atrobe, den nos eksperensianan doloroso, bo ta bai haña ku nos ta kreando Diferente spekulashonnan pa ku nos realidat ku nos ta den dje. Antes, e spekulashon ei, kiko Beibel ta mustra nos konforme dos Korintio dies, versíkulo kuater ku seis? Nos tin ku yega na derotá, nos tin ku yega na vense. Pasobra si nos no vense nan, ta nifiká no tin pordon, ku resultado tambe, nos no por drenta Kanahan selestial. Entonces, kiko nos ta mira akinan? Tur spekulashonnan nos por. Anto den kuadro di pordon, diferente informashon ku ta bai bin den bo mente, ku ta bai por ehèmpel nan ta bisa, ta dor ku mi ta tal manera, ta p'esei nan a hasi ekis kos ku mi. Ke hende mes ta bai spekulá riba un algu. Dor ku mi ta muchu suave, p'esei nan ta probechá di mi. P'esei nan ta probechá di mi. Dor ku ami mi kabei ta sierto forma, dor ku mi ta koló skur, dor ku ami ta esun ku ménos sino ta papia, kima hende mes ta kreando spekulashonnan, anto kila yama spekulashonnan bèrdat. Anto si bo ta mira, e bèrdat ku hende ta yama komo, meskos ku bo wak den e numbernan diestres ku ta bisa bo, nan a hiba un mal informe, anto segun mi awor un hende a menshoná, En cuanto di ta con nan a menciona atrobe, bo tin nan a menciona, bo tin fe cu presuncion, ata e palabra, si, cu ta presumption, ok, un hende cu ta asumi. Ken ora bo wak. Asumí ta falsifikashon di fe. Ke meni, mi ta duna un ehèmpel. Kual Eva hasi? Kual Eva hasi? El a spekulá. El a spekulá. Por ehèmpel, mi ta asumí dor ku mi a hasi orashon pidi Señor yuda mi pa mi haña un outo, un ehèmpel, mi tin ku haña e outo mesora, un ehèmpel. Òf mi tin ku haña e ekis kos ku ami a bisa Señor. Òf Dios lo duna mi e tal kos ei. Esei mi sa sigur ku Dios ke men sin kende tin niun, komo ta bisa? Evidensia. Niun evidensia palpabel atraves di e Palabra di Dios ku ta sigur'é te kos di Dios. Por ta Dios tin por ta un bicycle p'e, of Dios tin un scooter p'e, un ehempel, masha simpel. Pero no, el a hinca no, ta e Mercedes ey Dios tin pa mi. Dios no por ke pa mi kore den auto chikito. Exactamente, mescos cu bo ta e mesun cos hende cu ta buscando un casá of un amistad, hende tambe a pone no, ta e hende ey ta esun pa mi. Mester largu, koló skur, Koló snor. skur ku snor. Ke men, bo ta mira tur esakinan atrobe spekulashon. Ta hende ku ta kana den spekulashon ei, ki bo ta bai haña? Bo ta bai kana den un kaminda sin salida, ku ta hiba bo al final mas den un prizòn di bo mente ku ta bai ta kitando bo pas. Enton nan bisa, m'a mira un parti ku ku nan a skibi tambe riba riba chat. Sí, correcto. Ta riba e pregunta cu netamente a wordo haci inicialmente, cual netamente ta e parti si ta externo of interno e problema tabata ta. Correcto. Anto, nan bisa Isaías 26, 3 ta duna nos e clave ei. Ken cu nos ta mira atrobe, mi por pidi Dios haci oracion pa mi por tin pas Pero mi no ta bay haña pas. Kòrda bon, mi ta den un spekula-, so Bijbel ta bisa bo, pas ta bini ora e mente ta garando n'e pensamentunan di Dios, òf tur lokual ku ta harmonisá ku e bèrdat d'e Palabra. Ke men, maske mi ta wòk den situashon, mi bisa, Señor, duna mi pas, duna mi pas. Pero ami, kòrda bon, mi ta pidi Dios e, pero mi mente ta sigui pensa riba e susesonan E kosnan doloroso. Kiko ta bai ta e resultado? Lo bo haña pas? E kontesta ta nò. Anto kiko hende ta hasi ora ei? Wak un otro spekulashon. Hende ta bisa, M'a hasi tur kos ku Beibel ta bisa, m'a hasi tur kos ku hende a bisa, pero mi no tin pas tòg. Ken kiko bo ta mira? E hende atrobe ta spekulá den su speku. Riba dje ta agregá ora ei, Dios no ta eksistí ora ei. E por yega na e e e Extremo. extremo ei, ku Dios no ta eksistí. Pero atrobe, dor di kana un òf kere un algu mentiroso i aktua a base kos mentiroso, a pone ku e hende bes tras bes no ta alkansá ideal. Anto netamente bo tin ku wak kiko Dios ke yuda nos p'e pa nos por kana yega na por tin e pas perfekto, ku ta nifiká atrobe Isaías 26, 3, ke ta bisa, Lo bo warda den perfekto pas esun, kòrda bo ta bis'é, esun, esei ta e kondishon, esun ku su pensamentunan permanesé den bo, pasobra den bo el a konfia. Yes, korektamente. Anto, ora nos wak nan netamente, pa nos mira atrobe puntonan ku nos kada un tin ku bai deal kuné. Kualke nos ta mira algu ku no ta kuadra ku realidat. Anto, sin nos para ketu nos ta bai ta poniendo mi pensamentu, mi ideal riba dje. Anto, si nos wak e siguiente punto, ki di stòk ku e den e teksto kinanan, kual ta mustra nos netamente ku un di e Nan nos bisa e propósito mas ku e arma tin ku bai destruí ta loke Beibel ta yama arogansia. O, mi a kese pregunta, kiko pa nos ta arogansia? Ora nos oí e palabra arogansia, kiko ta arogansia? Ku bo ta kere ku bo ta mas mihó ku otro hende. Bo ta kere ku bo ta mas mihó ku otro hende. Pretendé. Mi por usa e palabra pretendé? Pretendé. Pretendé. Bo ta pretendé di ta algu òf mihó bisa ku eigenlijk bo mes sa ku bo no ta. Anto bo ta bo ta forma un karakter arogante rondó di e kos pasobra bo no ke obedesé e e parti ku ta bisa bo ku esei no ta bon. Of mihó bisa laga mi duna un voorbeeld si manera un hende bisa mi Jennifer bo karakter. Ta karakter di mundu. Anto arogantemente mi ta kontestá e hende, Bo wak di bo? Di bo ta mehor? Anto di mi no ta mashá malu pasobra di bo ta peor. Dus pa nos bisa ku ami ta mehor ku bo. Bo komprendé? Ke men di nos ta en bes di nos para ketu wak ok podisé ene ki por tin algu di rason bai serka Hesus puntra Hesus ki di rason ene tin nos ta nos ta gara na nos defensa nos nos makina di defensa anto no di nos mes anto pasobra esei ta nos ami anto nos ta stel e arogansia ei komo un kapa komo un maskara òf komo un un manera pa hustifiká tambe e akshon òf e kos ku nos tin ta hasi ku ta mal. Ok, thank you. Tin mas pensamentu? So atrobe nos tin ku kana yega na e mi sa hasi pregunta kon so nos por mira pretendé kere ku bo ta mihó òf un kapa pero kon ami mes por identifiká ku mi ta un arogante? So mi ta kere si ta e e si tin un mic mas abrí aki? Si, arogante Mi ta sinti ku mi ta mas ku bo i bo no tin nada di bisa mi, i niun hende no por hasi mi tampoko nada, i kiko ku bo bisa mi no ta di balor. Okay. Aha. Tambe mi ke agregá den e sentido di loke Liselot a bisa. Dus e kos ku mi ta pensa, e kos ku ami ke tene na dje, dus hoogmoed. Esei mi ta kere, esei mi ta pensa, anto mi no ta para ketu na loke Dios ta bisa mi pa mi por somití i obedesé, dus mi ta keda riba mi kos. Yes, danki na kada un di bosan pa e puntonan. Mi ta kere nos a skibi diferente puntonan tambe ku a wòrdu menshoná òf e ehèmpelnan anto mi a bisa. Yes, korekto. Anto ora nos wak, mi ke diskue un versíkulo aki nan. Si nos bai den Proverbionan, Proverbionan dieseis versíkulo sinku, nos bisa e punto ta bira hopi mas serio pa nos kada unu. So ta mustra nos e arogansia ta netamente e akshon di lanta kontra e konosementu di Dios. Punto importante. Anto Pablo ta bisa un kaminda, òf un kaminda no, e teksto spesífiko den un Korintionan ocho, versíkulo unu. Kere nan bisa lesa esei tòg promé bai na Proverbionan. E di skohe dos ehèmpelnan aki. Proverbio ocho, versíkulo, sorry, un Korintionan ocho, net net. Versículo 2. 2. No, te voy a buscar. Di Magilese, 1 Corintionan 8, versículo 1. Yes, sí, e te, te. Te den chao, te no final eta. Sí, 8 1. Awor, awor tocante di e kosnan sakrifiká na ídolo, Nos sa ku nos tur tin konosementu. Konosementu ta hasi arogante, ma amor ta edifiká. Amèn. Por lesa dos tambe. Dos ta bisa, Si un hende ta kere ku e sa algu, ainda e no sa, e no sa manera e mester sa. Yes, korekto. Kwen, ki nos mira kinan atrobe Pablo ta kohe un ehèmpel, Konosementu ta hasi arogante, ma amor ta ide edifiká. Keda ta mustra bo dos kontraste. Dikon mi ta kohe dos kontraste? Bo a komo esensia tur dos tin konosementu, pero unu ku tin e konosementu so ta hib'é na arogansia. Manera nos ta menshoná awor, por ta un hende ku tin un título, un hende ku tin sierto konosementu, òf por ta Por ta hasta konosementu bíbliko, no? Bíbliko, si, bíbliko, bíbliko, korekto. Por ta nos, nan nos kohe por ora bo Nan nos bisa sin ku bo para ketu ora bo ta papia òf interkambiá por ta ku un hende di un otro kreensia etcetera etcetera bo por ta tumando aktitutnan di arogante trobe siendo ku bo tin e bèrdat pero ke ta mustra bo kinan amor ta ide òf amor ta edifiká. Ken aki ta mustra dos, nos bisa dos karakterístika diferente. Anto, por ta nos no bai lese awes, pero si nos kada un wak den un Korintionan 13, e ta na bo e karakterístikanan di amor. Anto kual ta bai mustra bo e ora ei? Netamente un hende ku no tin pasenshi. So ta bisa bo amor tin pasenshi, kual e kontraste ta esun ku no tin e pasenshi ta un hende arogante. Esei ta mustra bo. Awor si nos wak den Proverbio dieseis sinku, ki dice ku ehèmpel aki, òf nan bisa kon serio e parti aki ta, si tin un man isa? Sí, pasobra rezando e versíkulo aki algu dal den mi mente, anto awor Sofia a menshoné, arogansia bíbliko, anto tin bes, tuma mi mente bai na ne, tin bes nos ta studia Beibel, anto pasobra nos tin, nos sa ku nos tin e bèrdat, manera bo a bisa awor ei, nos por gara na e karakter arogante, pero algu ku e tekst aki ta menshoná, ku mi tin mag di bis'el di otro un forma ke mende manera mi resele e mi ta ma laga nos bisa ma wate op anto esun ku tin konosementu pero si e no tin Cristo e no tin nada. Mane otro un versikulo ku ta bisa asina. Dus mi ta kono pa e versikulo aki ku e versikulo ei pasobra amor Cristo ta amor mane Beibel ta bisa nos. Anto si bo por tin e palabra, pero si bo no tin Cristo, bo no ta edifica yun hende rondó di bo cune cu e palabra di Cristo. Esey a dal den mi mente pa mi bisa bay. Yes, masha masha danki. Cual e ora nos por mira e ora si bo no tin e caracter di Cristo, E apesar ku bo tin e konosementu, ansa bo sera bo tin e teoria, pero e teoria no a bira parti di bo. Anto mas teoria bo tin ke ta bai hasi ta bai halsa òf e por kuminsá shusha e kabes. Anto netamente ta mustra binanan òf si bo amor ta edifiká. Anto mi ke dis lesa Proverbio dieseis sinku, e ta bisa nos kinanan, Kada hende ku ta orguyoso di kurason ta un abominashon pa Señor. Seguramente e lo no keda sin kastigu. Awor, den dos Korintianan dies, netamente ta mustra nos un arogansia òf un orguyo ku ta lanta, kual ta nifiká e ta lanta kontra e konosementu di Dios. Anto nos ta mira netamente keda nos wak un hende orguyoso ta un hende ku ta kanando kontrali di e palabra inspirá. So kual atrobe si bo para ketu, si nos wak e hende, si nos ke por ta e hende literal, un hende menshoné awor, e hende orguyoso no ta skucha konseho. Si nos kuminsá wak kinanan. Anto sin ku nos para ketu, ora Dios konsehá mi bai links, anto ami skohe pa bai rèks, tòg den e akshon ei mi no ta skuchando konseho, kual ta nifiká mi ta lantando kontra e konosementu di Dios. Anto ta mustra nos na e evangelio òf e armadura ta netamente pa kuida mi di no bira arogante. Cual ta nifica pa tene nos cada uno den e perspectiva conforme berdad. No sa si bo kier agrega algo, pero nos bay cuya por ta e ultimo punto, so nos ora cuminsa Si, bira. nos ora bay. Si, nan Ay, bisa rapidamente. E mesun cosa cu nos por mira, nan bisa den e nancemento di locual nos conoce pica cu a bini for di e ser cu yama Lucifer, tambe yama diabel, Satanas. Anto si bo wak por ehempel den Isaías dieskuater versiculo diesdos en adelante ta mustra bo e mesun cos. Anto nan a bisa pa nos por mir'el, nan a bisa un tiki mas personal den nos cada un su bida. Ta e proceso caminda poco poco abo como persona ta bai ta garando na un òf mas informashon den bo mente ku pa abo e informashon i te t'esun, te t'e bèrdat, te t'esun korekto i bo ta skohe pa kana atraves di dje. I asina un otro un pensamentu yega ku ta mishi kuné, esta ku nan a bisa ku ta mustra kontrali di dje, kiko e pensamentu di bo ta hasi? Bo ta lanta kontra e otro un pensamentu. Pa ki motibu? Pasobra bo e pensamentu òf pensamentunan ei a bira bo tesoro, a bira bo bèrdat, e kos di mas presioso pa bo. Anto, e realidat ei ta pone ora ku komo hende bo ta bini haña kada un informashon ku bini, Bo ta kontra arestá. Anto mi ta duna un ehèmpel. Kiko bo ta haña normal? Generalmente, e hende ku a un daño wòrdu hasi na dje, kada un bia ku un hende bin ku whatever informashon, bo ta hende bis'é Kristu, bo mester di Hesus, òf hende bis'é bo mester hasi orashon, bo mester hasi tal, tal, whatever, kiko hende ta hasi? E ta kontra arestá e un pensu òf e pensamentu di hende si e ta mishi ku e pensamentu ku pa e ta asina importante. Kual un di e pensamentunan, nan e bisa mesora, ku hopi di nos tin, ta hende nos ta. Kòrda ta hende nos ta ke men di Dios ta komprondé pa nos, as nos ta pone así. Ke men kada un bia ku hende bin no, por ehèmpel bisa bo no, pero Dios ke yuda bo pa bo por Rekonsiliá. pa bo por rekonsiliá, pa bo por logra vense. Kende no, kòrda ta hende mi ta. Ke men E e inform kada un bia bo pronunsiá e inf òf e palabranan ei, kual ta un pensamentu, den e konteksto ei ta un karakter òf bo ta bisa manifestando un karakter di arogansia pa ku e bèrdat. Atrobe natural, nan mester por pone kas ku hende ta bin ku mentira tambe. Pero nos ku un ratu e ta e ta bai kontra e bèrdat pasobra e palabra di Dios ta bisa bo, P'esun ku ta kere, tur kos ta posibel. Anto den e kaso ku ta kontra e mentira, e no ta bira arogansia, e no ta bira netamente para p'e bèrdat. Korekto. Anto e nana nan bisa Dios ke yuda nos, pasobra si bo wak Lucifer, dor ke el a hasi e akshon ei, a pone, pasobra e akshon ei al final ta bai hiba ku bo ta hasi bo mes bo mes Dios. Ba hasi e pensamentu i ba pone riba e pensamentu di Dios, ku abo ta bisa, den e kaso aki, ami ta e rei. Ami ta e kabes. Anto, nan a bisa, jammer genoeg nos no tin e oportunidat ku nos por studia kualke bia e promé kuater mandamentunan. Anto nan a bisa, bo ku e promé mandamentu mes ke ta bisa bo, Lo bo no tin otro dios mi dilanti. Puntra bo mes, Ki ora mi tin un otro dios mi dilanti? Anto generalmente ki nos ta kue? Ah no, ami tin niun, mi tin niun oro, mi tin niun kiko, mi no tin telefòn komo mi dios, mi no tin, Maria mas. mi no tin Maria ken. E kosnan ei nos ta yama pensando ku nos tin otro dios. Sin ku nos. Lagando nos mes afó. Nos ta pa, Lagando. nos a pasa hopi tempu si kòrda. Oh, sorry. Sorry, sorry, sorry. Ok, sí, sí ta tur kos sin banda. Yes, por ta otro semana nos ta continua un tiki mas tanto, pero mi ta spera pa nos por bai cera e ora cu e partinan cu nos a comparti netamente cu hasta ora nos ta bai ta studiando historianan di Bijbel, nos por bai wak nan for di e punto di bista aki. Pa nos por bai cuminsa mira nan netamente den e bista cu Dios ke. Cual i nan bo ta bin comprende dicon Saul a persiguí David, netamente bo tin komprendé dikon Eliseo a hui ora el a kaba di mata e kuatershen profetanan di Baal. Ken, i nan bo tin komprendé kada un di e senarionan ei ku netamente pa por a bin un kaida, netamente tabatin un pensamentu robes. Anto ku ojalá Dios por yuda nos, nan nos bisa den e dianan binidero djawe padilanti ku nos por kuminsá ta analisando. Pa nos por kuminsá mira nos ta den un guera bintikuater shete. For e ora nos wowo habri te ora nos wowo sera. Nos ta den un guera konstantemente. Enton e guera ta pa hiba nos na desobedensia, pa hiba nos na manifestá un fruta diferente. Enton ku ojalá nos por kuminsá mira esei komo e realidat, anto ku esei hiba nos na ankra mas i mas den nos Señor Cristo Hesus. Bon, ora ku esaki na den nos mente, kere pidi kariñosamente si nos por a baha nos kabes pa nos bai den un palabra di orashon. Bon, nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata Santa di amor, nos kier a agradesí bo pa e spasio aki, Tata, i nos ke pidi bo yuda nos pa kada pensamentu, kada informashon, kada versíkulo, kada teksto ku nos a kompartí un ku otro, Tata, ku netamente nos kada unu por hasi manera e berianonan, Tata, kual ta kue tur e informashon bai i bolbe analis'é, Tata. I ku si nos mira den dje tin bendishon, tin bèrdat, tin lus, kual lo duna nos libertat, ku nos por roga bo pa esei bira nos bèrdat, Tata. Ku nos por roga bo i pidi bo bèrdaderamente pa nos por yega na entregá tur kos, Tata, i abo ta kla pa tuma tur kos si awe nos ta dispuesto pa entregá tur, Tata. I ku entrekambio nos por haña loke abo ta pensa, loke abo ta mira. I ku e promesa ta ku nos lo tin un pas, pero no kualke pas, sino un pas perfekto, Tata. Yuda nos, Tata, fortalesé nos i yuda nos vense mentiranan aki, Tata, i netamente ku bo Spiritu Santu por yuda nos identifiká manera Beibel a bisa nos, manera Hesus a primintí nos ku E lo konvensé nos di piká, Tata. Yuda nos wòrdu konvensí i yuda nos pa nos no kai den spekulashon, sino pa nos wòrdu liberá berdaderamente, Tata. Guia kada ruman na Hulanda ku ta bai preparando pa subi kama pa drumi, ku nan por tin un dushi soño, i nos tambe i otro rumannan di otro partinan di mundu, ku berdaderamente nos por mira bo evangelio komo e lus, komo e poder pa reskatá nos for di tur kondishon ku ta hasi nos daño, Tata, mentalmente. Guia nos i eduká nos, ta pidiendo kere pidi bo den e dushi preso nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Amen amen. Mi kier a gradisi bosan pa un tremendo les, lo mi no bisa nunka mas pasobra mi ta hende muhé tal i tal i tal i tal i tal. Presumption. um, mi kier a desea tur e rumannan un felis anochi. Uh, si tin rumannan ku kier ka sera e parti aki ku mi den kanto, lo nos lo bai kanta e kantika Sumitiendo Tur na Kristu, ku lo mi bai na proyekta. Bonito estudio, brothernan. Masha, masha danki mes. Echt Danki, prachtig. Peleas. Danki, Peleas. Danki, danki.